Cześć, dostałem do testów taką kamerkę Ankę NCPT500. Kamera posiada system Night Chroma. Testowałem już kiedyś taką kamerę NC400 na jednym z moich filmów. U góry będziecie mieli link do tego filmu. Jest to kamera obrotowa. Tak to wygląda. Ma doświetlenie światłem białym. Nie potrzebuje doświetlenia podczerwienią, ponieważ ma system Night Chroma, który praktycznie w zupełnej ciemności potrafi nagrywać w kolorze. Kamera ma zasilanie PoE lub normalnie gniazdo 12V. Rozdzielczość 3K, czyli to jest 3072 na 1728. Przesłona f1.0. Wykrywa ruch, dwukierunkowy dźwięk. Zobaczmy sobie takie podstawowe parametry tej kamery. No to jest to, co wspominałem wcześniej. Zakres, jeżeli chodzi o obrót, to jest 340 stopni, natomiast jeżeli chodzi o kąt widzenia, no to łącznie i tak mamy pełne pokrycie 360 stopni. 110 stopni to jest góra-dół w pionie. Kolorowa wizja nocna, inteligentne wykrywanie ruchu, precyzyjne ostrzeżenia. Kamera niestety nie podąża za ruchomym obiektem. No tu mamy porównanie, jak wygląda obraz w tym samym oświetleniu w kamerze z doświetleniem podczerwienią, a tutaj mamy w systemie Night Chroma. No, obraz jest w formacie 16:9. Poprawa jakości obrazu, czyli mamy WDR, BLC, HLC. Tutaj są pokazane przykładowe zdjęcia, jak to wygląda bez tego trybu i w tym trybie. Szerokie pole widzenia. Oczywiście aplikacja na smartfona H265+, także tutaj mamy dużą kompresję, czyli mamy dzięki temu dłuższe archiwum zapisu nagrań. Jeżeli chodzi o odporność na warunki atmosferyczne, to jest klasa szczelności IP66 od -30 do +50 stopni Celsjusza. Dobra, zobaczmy teraz, jak wygląda zawartość opakowania. No i przetestujemy sobie ją. Pudełko jest bardzo duże, także obstawiam, że kamera też jest dosyć duża. No, na początek wysypały nam się tutaj jakiś klucz do dokręcania śrubek, dławica uszczelniająca do kabla LAN, kołki montażowe, instrukcja w języku angielskim, taka naklejeczka, żeby poinformować intruza albo gości o tym, że mamy monitoring 24-godzinny. Co tu jeszcze jest? Taki wzornik montażowy. Kamera jest potężna. No, kamera wygląda poważnie. Porównując sobie taką tanią kamerkę do tego, no to jest gigant. Zobaczcie. Na kablu zasilanie i tutaj mamy gniazdo LAN, oczywiście z obsługą PoE, także możemy sobie zasilać i transmitować obraz, dane za pomocą jednego kabla. Dobra, co my tu mamy? No jest co, duży uchwyt, tak jak widać. Czyli tak, tu mamy głośnik, tutaj mamy mikrofon, obiektyw. No, obiektyw jest taki dosyć pokaźny, duży, widać. No tam dużo światła musi dotrzeć, żeby ona mogła sobie bez problemu w kolorze nagrywać nocą. No i tu mamy takie dodatkowe doświetlenie. U góry mamy miejsce na kartę pamięci, gniazdo na kartę pamięci microSD, przycisk reset tutaj jest na dole obok. No i co, jakieś takie dziwne gniazdo, być może serwisowe. Kartę pamięci zamontować jakąś szybszą, bo no jest tutaj duża rozdzielczość. Jeżeli ktoś chce zapisywać jeszcze w 30 klatkach, to myślę, że bezpiecznie jest wziąć kartę taką lepszą. Podłączymy ją sobie najpierw w takich warunkach warsztatowych. Dodamy ją sobie do aplikacji i później zamontuję ją na zewnątrz, bo w sumie najbardziej zależy nam chyba, aby zobaczyć, jak ona prezentuje obraz w nocy. Dobra, podłączamy. Jakaś oznaka życia. Kalibruje się. Połączenie jest raczej banalnie proste. Jest to tak skonfigurowane, żeby było łatwo i przyjemnie.
Dodajemy urządzenie online. Nieaktywne. No to jest zapewne te. OK. Urządzenie jest nieaktywne. Aktywować się. Aktywuj. Nazwa admin. Hasło musimy jakieś jej nadać. Potwierdzamy. I co my tu mamy? Dodajemy urządzenie do serwera z Ankevision po to, żeby mieć dostęp skądkolwiek. Jeżeli nie chcemy dodać do serwera Ankevision, no to mamy ją tylko dostępną w wewnętrznej sieci LAN. Natomiast w tej opcji możemy lecieć na drugi koniec świata i sobie podglądać, co się przed nią dzieje. Kamera przewodowa, czyli to. Włączamy usługę Ankevision. No i mamy urządzenie dodane do naszego konta. Mikrofon włączony. I tak naprawdę możemy sobie już ją podglądać. No to jest to, co ona widzi. O, ładnie, płynnie. Idziemy ją zamontować na zewnątrz. Dobra, kamera jest zamontowana i teraz sobie sprawdzimy najpierw w aplikacji na telefonie. Może po kolei. Tu możemy sobie wstrzymać odtwarzanie na żywo. Tutaj możemy wybrać jakość podglądanego obrazu. Podstawowy standard HD. Może tak pokażę na przybliżeniu, jak wygląda to jakościowo. No tutaj widać takie artefakty, natomiast jak przełączymy sobie na HD, to w tym samym miejscu już widać więcej szczegółów. Tutaj mamy lupkę, czyli możemy sobie przybliżać, ale jest to cyfrowe przybliżenie. Kamera ma obiektyw o stałej ogniskowej 2,8 mm. Poziom redukcji szumu to się przydaje w widzeniu nocnym. Na razie tego nie będziemy zmieniać. Aha, to w zależności jak kamerę mamy zamontowaną. Kamera ma uchwyt, który jest uniwersalny. Można montować ją na suficie, można ją zamontować na ścianie. Tu możemy sobie wcisnąć fotkę, która nam się zapisuje w pamięci telefonu. Tu możemy nagrać film z aktualnego widoku. Tu mam mikrofon. Raz, dwa, trzy. Głośnik możemy wyłączyć, znaczy nasłuch otoczenia możemy włączyć lub wyłączyć. Tu jest regulacja PTZ. Zobaczcie, jak to działa. Ustawienie wstępne. No załóżmy, że sobie ustawiliśmy tą pozycję i teraz przekręcamy. I wywołujemy. No i ona wraca nam w tę pozycję, czyli to ustawienie początkowe, wstępne. Co tutaj jest? Ostrość. To raczej chyba nie działa, bo to nie jest kamera, która ma obiektyw z zoomem. To też nie działa. Szybkość PTZ. Sprawdźmy maksymalną szybkość. To jest szybkość maksymalna. Czyli ustawimy na 1. I teraz jest powolna. Co tutaj dalej? Oświetlenie. Czyli można wyłączyć lub automatycznie można ustawić, żeby się włączało. Zostawimy wyłączone. W nocy sprawdzimy sobie, jak to wygląda, jak działa Night Chroma. Oczywiście tutaj mamy w narożniku pełny ekran. Wygląda to tak. Sprawdźmy sobie jeszcze tutaj jakieś szczegółowe ustawienia. Web Configuration, ustawienia Maintenance, User Management, czyli możemy nadawać tutaj jakieś uprawnienia. Network, no, jakieś ustawienia sieciowe.
Zaawansowane ustawienia audio, wideo, ustawienia rozdzielczości. No i mamy tak, maksymalną rozdzielczość mamy tu ustawioną, możemy ją sobie zmienić, jeżeli nie potrzebujemy tak wysokiej. Bitrate stały albo zmienny. Jakość, tu jest tutaj szeroki zakres ustawień. Klatki na sekundę, no tutaj w tej opcji mamy 20 maksymalnie. Bitrate maksymalny jest 8 megabitów. Video encoding ustawiamy na H265 po to, żeby więcej danych nam się zmieściło, dłuższe archiwum. No dobra, to na razie tutaj tyle. Audio też tutaj możemy sobie wybrać jakieś kodowanie odpowiednie, jakie potrzebujemy. Wykrywanie zdarzeń. Storage management. Dobra. Resztę ustawień sprawdzimy sobie już w aplikacji pod Windows. Także to na razie tyle, jeżeli chodzi o aplikację w telefonie. Ok, jeżeli chodzi o obsługę kamery pod Windows, no to mamy dwie możliwości. Jest to aplikacja Guarding Vision. Ewentualnie możemy zalogować się, znając adres IP, przez przeglądarkę. Jeżeli chodzi o adres IP, to na pewno będzie widoczny w Guarding Vision, ponieważ ta aplikacja skanuje naszą sieć wewnętrzną i wynajduje kamery kompatybilne z tą aplikacją. Tutaj na dole mamy wykrytą kamerkę i możemy ją sobie dodać. Nadajemy jej nazwę i wpisujemy hasło, które sobie ustaliliśmy przy pierwszej konfiguracji. Możemy teraz sobie odpalić widok z tej kamery. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o zarządzanie, zmianę parametrów, to wygląda to tak i niestety, ale chyba tutaj pojawił się jakiś problem, ponieważ nie ładuje nam się konfiguracja pod tą aplikacją, ale wpisujemy sobie ten adres i mamy panel logowania. Oczywiście, jeżeli nie pojawi nam się obraz, to znaczy, że nie mamy odpowiedniego pluginu do przeglądarki. Tutaj u góry można sobie go pobrać, zainstalować, zestartować przeglądarkę i wtedy możemy już swobodnie się poruszać i obsługiwać tą kamerkę. Co możemy tutaj zrobić? No, oczywiście możemy sobie sterować kamerą. Tu mamy takie podstawowe ustawienia obrazu. WDR jest wyłączony, możemy włączyć. Tak wygląda przy włączonym WDR. HLC. Razem HLC z WDR nie działa. HLC działa w ten sposób. Tak jest bez HLC. No, podobnie to wygląda jak przy WDR. Tu możemy jeszcze sobie zwiększyć. Rozjaśniły nam się troszkę cienie. Możemy sobie to odpowiednio deregulować, tak jak potrzebujemy. No tu jest szybkość migawki, jasność, kontrast, OSD, czyli to są te napisy, tutaj możemy sobie je tam pozmieniać w zależności co potrzebujemy, gdzie je umieścić, w którym narożniku tego widoku. Rozdzielczość mamy tutaj maksymalną w tej chwili ustawioną, możemy ją zmniejszyć, możemy bitrate zwiększyć lub zmniejszyć. Wiadomo, im większy bitrate, tym więcej szczegółów, mniej artefaktów. To jest akurat fabryczne ustawienie domyślne, także tak to działa. Pełna konfiguracja kamery wygląda w ten sposób. No, z grubsza przelecę po prostu wszystkie pozycje od góry. Ustawienia różnych tam protokołów, gdzie mają zapisywać się nagrania, jeżeli będziemy je ściągać, zdjęcia, system. No tutaj mamy dane o kamerze, numer seryjny, którego Wam nie mogę pokazać. Ustawienia czasu, zmiana czasu letni-zimowy, RS232, maintenance, logi, system service, co tu jeszcze jest, security outlook. Tutaj mamy jakieś ustawienia dotyczące bezpieczeństwa, filtrowanie adresów IP, jakieś inne zabezpieczenia, zarządzanie użytkownikami. Online users to jestem ja, akurat połączony w tej chwili. Ustawienia dotyczące sieci.
DDNS, porty, co tu jeszcze? Zaawansowane jakieś ustawienia, czyli możliwość konfiguracji serwera FTP, gdzie będą wysyłane na przykład zdjęcia z wykrytego ruchu, dostęp do platformy. Tak z grubsza szybko przeleczę, żeby każdy, kto jest zainteresowany, zobaczył, co tu jest. Wideo, audio, ustawienia jakieś takie szczegółowe. Mainstream to jest ten główny zapis, który zapisuje się też na karcie pamięci. Substream to jest do podglądu, możemy sobie ustawić niższy po to, żeby nam nie obciążało sieci przy przeglądaniu. Możemy to sobie jeszcze bardziej tutaj zmodyfikować, dostosować. Tak jak widać, mainstream wygląda w ten sposób, tam już pokazywałem wcześniej. Mamy zapis 20 klatek na sekundę, możemy go sobie zmniejszyć. Przy rozdzielczości tej możemy chyba ustawić nawet, no tutaj jest 25 klatek na sekundę, ale jeżeli zmienimy standard wideo, jeżeli zmienimy na NTSC, urządzenie musi się zrestartować. Ten tryb potrzebny jest głównie do tego, aby oświetlenie nocne, które jest na zewnątrz, nie mrygało na obrazie. Większość lamp w tej chwili jest LEDowa i zazwyczaj one są zasilane już prądem stałym, także tego migotania raczej nie widać. Dla większej płynności możemy ustawić sobie te 30 klatek, przełączając w tryb NTSC. Za chwilę wrócimy tutaj do ustawień wideo i zobaczymy, czy pojawiła się opcja 30 klatek na sekundę. O, proszę bardzo, mamy 30 klatek na sekundę w tym momencie przy tej niższej rozdzielczości. No, widać chociażby tutaj po ruszających się drzewach, że jest to bardzo płynne. No, to widać, jak piesek chodzi, także to dosyć dobrze oddaje płynność tego obrazu. Z ustawień wideo, tak jak widać, audio, też możemy sobie wybrać odpowiednie kodowanie tego audio, głośność ROI, czyli możemy tutaj ustawić najlepszą jakość obrazu z danego obszaru. Możemy sobie taki fragment wyrysować i tutaj akurat ten obszar będzie w najlepszej jakości zapisywany. Czyli tutaj audio, wideo przejrzeliśmy już sobie. Image, tutaj mamy tak, ustawienia obrazu, jasność, kontrast, saturacja, ostrość, ekspozycja. Możemy sobie ustawić migawkę. Przełączanie dzień-noc, backlight settings to są ustawienia właśnie WDR, to jest poprawienie jakości obrazu, wyrównanie dynamiki obrazu, chodzi o zmniejszenie przepaleń i pokazanie szczegółów w miejscach zacienionych. No, różnie to działa w różnym oświetleniu. Redukcja szumów. Redukcja szumów zapewne dotyczy obrazu w nocy. No tu można sobie przerzucać obraz w zależności od sposobu montażu kamery. Zdarzenia, wykrywanie zdarzeń, z jakiego obszaru można sobie tutaj zaznaczyć. No, ustawić harmonogram, kiedy ma nam wykrywać zdarzenia z danego obszaru, kiedy nie. Video tampering, akurat domyślnie wyłączone, ale też można sobie coś takiego skonfigurować. Alarmy, które ma nam wysyłać kamerka, na przykład jeżeli uszkodzi się pamięć, rozłączy się sieć, jakiś konflikt adresów IP, nielegalne logowanie do kamery, no i ustawienia dysku. Tutaj mamy ciągłe zapisywanie obrazu, tutaj mamy capture. Kamera może robić zrzuty obrazu w postaci zdjęć, w zależności tutaj w jakiej jakości potrzebujemy. Tutaj mamy stan naszego dysku, naszej pamięci. To z grubsza tyle. Także przechodzimy teraz do testów obrazu. Dobra, ściemniło się już dosyć mocno, co prawda dzisiaj dosyć mocno też księżyc świeci, ale tak dla porównania zobaczcie sobie tutaj widok z takiej tradycyjnej kamery, to jest Ashonga 5 megapikseli.
Ona się już dawno przełączyła w tryb czarno-biały z oświetleniem pod czerwienią. I tak to wygląda. Ja może tutaj ją obrócę w stronę księżyca, żeby wam pokazać, jak świeci księżyc. O, ta jasna plama to jest księżyc. I teraz zobaczcie, jak radzi sobie kamera Anke NCPT500 z systemem Night Chroma. Popatrzcie sobie na ten obraz. Tak to wygląda. Ja sobie tutaj jeszcze ją poobracam. To jest bez żadnego oświetlenia w tej chwili. Ta jasna plama to jest po prostu światło księżyca. No ale wiadomo, że tutaj w tych miejscach księżyc jest tak jakby za tymi zabudowaniami, za tymi drzewami. A tutaj wszystko wygląda bardzo ładnie, wyraźnie. Popatrzcie, no to jest coś niesamowitego. Ja się zaraz tam przejdę z tablicą rejestracyjną i później ją sobie jeszcze tutaj gdzieś postawię, żeby można było pokazać parę ujęć, jak to wygląda jeszcze w różnych trybach WDR, HLC. Generalnie ta kamera domyślnie ustawiona była na migawkę 1/12 sekundy, z tym, że przy tej ekspozycji nie włączymy WDR ani HLC, czyli tych trybów, które wyrównują dynamikę obrazu. Zobaczcie, coś takiego się pojawia. Dopiero jak przełączymy na 1/30, to no tutaj obraz i tak jest całkiem przyzwoity. Im krótsza migawka, tym więcej ziarna się pojawia. No, tak dla przykładu jeszcze pokażę wam, jak wygląda przy 1/200. No to już jest dosyć duże ziarno, ale przy 1/12 moim zdaniem to wygląda rewelacyjnie. Można jeszcze zmniejszyć. Tak to wygląda. Z 1/3 sekundy w tej chwili działa migawka. No ale wygląda to niesamowicie. Dobra, ja sobie obrócę tutaj w tą stronę i przejdę się z tablicą rejestracyjną. Zobaczcie, jakie światło rzuca księżyc. To jest takie dosyć złudne, bo dla ludzkiego oka wcale tak to nie wygląda. Dobra, idę. Obserwujcie. Tam mi się zapaliła jeszcze lampa zmierzchowa, ona zaraz zgaśnie. Już zgasła. No i tak to wygląda bez oświetlenia. Zobaczcie. Rejestracja jest czytelna. I teraz zrobimy sobie tutaj 1/30, jeżeli chodzi o migawkę. I włączymy WDR. No tutaj jakieś rewelacji nie ma, tak jakby więcej ziarna się pojawia, na pewno. No, przy HLC tracimy troszkę tak jakby na ostrości. Jest to jakoś tak bardziej rozmyte. Ale załączymy sobie jeszcze światło. Okej. O, teraz załączyło się światło białe z tej kamery. No mamy odbicie, tak jak widać, ale spróbujemy to zminimalizować przez WDR albo HLC. Ewentualnie jeszcze później sobie wejdziemy w ustawienia bardziej szczegółowe i zobaczymy, jak to działa z BLC. W tych podstawowych ustawieniach nie mamy opcji BLC, natomiast tutaj już w ustawieniach, w konfiguracji mamy tak, BLC. I HLC włączymy. No nie, tutaj za bardzo nie wygląda to dobrze. Z doświetleniem światłem białym za wiele tutaj nie zrobimy. Możemy zobaczyć, jak daleko sobie świeci jeszcze
ta lampka. Nie no, całkiem spoko. Według mnie świetnie wygląda to w ogóle bez oświetlenia, także wyłączymy sobie światło. Rejestracja jest już czytelna. Przy 1/3. No tutaj praktycznie ziarno znika. To takie czerwonawe zabarwienie prawdopodobnie jest wynikiem tego, że obok jest jeszcze kamera taka 180 stopni, która sobie podświetla teraz światłem podczerwonym i prawdopodobnie rejestracja to odbija. Niebo jest, można powiedzieć, czarne, oprócz tego, że tam świeci ten księżyc. To bardziej wygląda jak wschodzące słońce na tym obrazie, natomiast normalnie wychodzę na zewnątrz i jest ciemno. Ten system Night Chroma robi robotę, no ale to jest też dzięki matrycy, która została tutaj użyta, to jest matryca BSI. No tutaj mamy naprawdę dużą czułość, do tego jeszcze jasny obiektyw o przysłonie 1.0. No okej, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, postaram się w miarę możliwości szybko na nie odpowiedzieć. Link do tej kamery macie w opisie pod filmem, być może znajdziecie też tam jakiś kod rabatowy. No cóż, to by było na tyle i do zobaczenia, cześć!